Hello everyone, welcome to Karbi Teach 2.0. Kadokave neli video kelang arat do-an aphan seta neli ahin pen kardom pajir-iklo. Lapen pini avideo abangke kosonsi hala job card kave atum latum aphan kosonsi apply thekji ma, mate form kosonsi fill up thekji ma, kosonsi online pen fill up thekji ma pu laso ahinsi neli paklang ponji pu. Lasi non neli video langbom pu arat do-an sitame channel jongsi subscribe kelang pulote please pen subscribe tha. Lapen la subscribe adung bell arjan ta dui la ta ber pon-ik tha. Neli kaita video tin along ta request kori ver titilok, mane neli kelang nam ateng pulote la subscriber atum abang kom olang. Lasi not subscriber atum abangsi kelang ong video abang. Video lang chotchot lapen subscribe abang subscribe re. La subscribe re lasi subscribe tha pader depin pen. Mo non phin neli video ako kimi kimi selam thekji aphan. Lasi non video le start ponlonang. Aphrangsi dam nangpo Chrome browser along. Ba ini jat a-browser tame mobile along do pulote. Chrome browser along damdet pen anparke dak do search or type web address pu do dak ketok. Laso adim abang ladak le nanglitum tok damnoi. nrega.nic.in pu lason type lote. Ne laso link description along pidetpo. Apar dak lason interface vangpo. Jongsi mobile pen pulote neli kaita thanver titilo, dak thai arjan do. Desktop size nanglitum dak tick kori damdenon, desktop size. Neli already tick tanglo ya. Desktop size dotanglo dak. Lasi nanglitum desktop size jongsi ber belang mane desktop size bernoi. Lasonlo pulote laso adim akethe pu pabimepo ba pura details dak chevang lapo. Non nanglitum kedam nangji abangke data entry. La thak do dak ketok. Data entry ne ako jung thupo, data entry pu tok do yo. Laso adim nanglitum ber damnoi, la data entry pu adim. Data entry along berdet aphi nanglitum athengno lason state dak chevang thaipo, kososo state pensi nanglitum belong ma. Nelitum Assam pen apotsi la Assam along ber-iklo neli. Assam along ber-ikdet pen aphi alomsing hong-ik cheno, nanglitum athengno kaprek interface vangpo, jo. Labangke non nangli state Assam, MGNREGA data entry login. Mane ahormu abangke online pen pulote nelitum along laso special ID hadak pen official ID, mane nelitum along ave lapen password ave, nelitum dak ingpu te ingpuno laso ahormu abang. La jongsi laso ID jongsi nelitum chini mane password registration kori pulote nelitum online facility mane online apply ponpo hem hini along penta. Sitame non nelitum along laso ID, user ID abang avedet ajoinesi nelitum online abangke emethang abangke apply no. Lasi online jongsi apply pulote nanglitum dam nangpo block along, mane block office along dam nangpo, ba panchayat gramin along dam nangpo. Hadak pen pulote nanglitum online apply mepo. Lasi neli non second abangke offline kosonsi apply nangji ma neli laso ahormu abang nangpaklang-ikpo. Form konatsi longji ma pulote form neli hala link description along pipo. Lasi hadak pen le nanglitum description pen download detnon form abang. Apar non laso process neli nangthanpo, form kosonsonsi fill up nangji ma. Labang kali, neli nangpaklang-ikpo. File, untitled folder. Lahelo ja form abang, form abang neli hala link along pidetpo, lasi dak Application for registration under Assam Rural Employment Guarantee Scheme, mane AREGS, laso scheme lo, mane la job card application lo. La thaksi ketok do dak name of applicant, father, husband name, age, sex, apre man, woman do, SC, ST, ration card, address, village panchayat, details of the basis lahai ketok, hoi ketok do thailo dak. Lasi aphrang, sorry, aphrangsi abangke name of applicant. Jongsi komatsi ka-apply dunji ma, komatsi job card ave ma, laso amen dak tokoi, name of applicant. Lapen det ke father ba husband name. Father kalite arloso pulote amethang pinso amen dak tokdun nangpo, father apo amen. Lapen det age, age mane dak aningkan tokdun noi. Aningkan, sorry, aningkan, sorry, arta abang, arta tokdun noi. Lapen det dak sex pu tok do, sex ke female ma, male ma, pinso ma, arloso ma. Lapu akung ta do yo, men da woman pi, lapu akung si dak tokdun nangpo, fill up nangpo, ahormu abang dak si tokdun nangpo yo. Lapen det SC ma, ST ma, Scheduled Tribe ma, mate SC ma, labang dak tokdun nangpo. Lapen ration card do pulote ration card number, lapen address, address mane emethang kedo arong, mane block lahai huilo, la tokdun noi. Lapen the details of disabilities la ke important ave, tokte det ta chok. Apare performance of nature of work la ta tokdun nangne. Apare dak 11 number abangke ako pu dolang akung yo. Serial number as per E-roll do, mane election roll, mane la voter page along ko-an number si dodun ma, laso number dak tok nangpo, lapen PO tokdun nangpo. Lapen 11 number abang declaration lo, dak tokdun nangpo under Assam Rural Help Guarantee Scheme. Dak nanglimen tokdun non. Dak nanglimen mane komatsi ka-apply dun ma laso amen tokdun non. Lapen det ke ka-fill up pon nangji abangke dak place, place mane si koso place pensi pen ma, lapen date hai fill up mo. Lapen dak serial number bang an pensi job card along amen thapdunji ma. Lake dak do thailo ya. Dak serial number 1 la dak 1 tok nangpo, lapen dak amen abang fill up nangpo. Ma koso amen si pidunji ma, bang an amen si pidunji ma. Lapen dak abangke father husband name, apo mate jok amen ta melo. Mane hala apo amen tokdet pen lapu relation pi ma dak tok nangpo. Apo amen ma tok nangpo. Lapen det dak pen male ma mate female ma lahai hui tok nangpo dak. Lapen det dak ke aningkan tok nangpo. Ko-an aningkan ma. Lahai hui lo same process lo la aber anta. Lapen det ke pu side dong di la form aber si lo la signature of application pu dak ketok do. Dak ke signature chipi nangpo, emethang amen pen chipi nangpo, emethang amen tok nangpo mat. Jongsi amen chitok thekthe pule dak tip ma ber nangpo. La-anchot lo form abangke, apar form kajuma dam nangji, ka-submit nangji abangke block office along damnon nanglitum, panchayat ma gramin ma lahai hui along damnon. Hadak damlote nanglitum submit non laso form. Jongsi online pen apply pulote hadak block along dam nangpo lata. Same process to offline online ta. Lasi laso form fill up along jongsi nanglitum pini chokche thekthe do pulote neliphan arjunon, neli nangthandun bompo. Lasi chinipo nanglitum ta, neli PPC dak kipu ma, jongsi chinine pulote mo neliphan arju thuvoi phago. Lasi hala video along neli nangthannon, jongsi pini thekthe pulote neliphan arjunon comment along. Neli nang reply dunpo, hadak nangthandunpo comment along. Lasi video lang mesen pulote please share tha laso video lapen like, subscribe. Subscribe abang tingne non, ek number la subscribe abang, neli kaita puverlo, jongsi chinghonduk pulote, Karbi Vision chinghonduk pulote video kelang chot non. La subscribe abang tingne non, subscribe vek tha. Lasi mo next video along le chetong thunang. Kardom.